Menjebak burung cendet pakai obeng guys. Jangan lupa dukung terus channel ini guys dengan cara subscribe. Terima kasih orang-orang baik. Nah lihat guys, di video kali ini ada seorang penjebak burung. Kali ini dia menggunakan obeng guys. Coba kalian lihat dan perhatikan. Kira-kira bakal dapet atau enggak nih guys. Wow, lihat guys, burung cendet guys sudah menghampiri dan mendekati makanan atau umpannya guys. Nah, burung cendet sudah memakan umpan yang di luar, tinggal makan yang di dalam dan masuk kena jerat dan poin. Kira-kira poin atau enggak nih?